Hnub no kuv hais ob peb lo lus rau saum no, nej cov uas nyiam saib ces saib, tsis saib ces kav liam xwb. Nej yeej pom tau tias muaj heev ntau phooj ywg viv ncaus li foj rau saum khaim saw. Lawv foj hais tias lawv siv tshuaj tas lawv lub tias paum me me mas lawv tus txiv tsoob mas nim zoo nyob, mas ib hmo nim tsoob tsib rau teg, ua nws lawv plaub pim zeeg tas thiab tsis tas li ntawd ua rau lawv roj raj hnyuv pim mas niam mob tag nrho lawm thiab no yom. Peb hnub no mas kuv saib cov neeg no mas ruam tiag tiag li lauj. Saib, yus yoom tshuaj zoo lawm tiag yus kuj ua twj ywm lossis yus hais me lo tias peb yoom cov tshuaj no ces zoo thiab os, zoo thiab na, ua rau yus chaw mos kuj ceev thiab me zoo nkauj kawg na yom. Ua cas yus lwm los qhia hais tias yus tus txiv mas muab yus tsoob mas nim nyob zoo nyob npaum no thiab tsis tas li ntawd mas ib hmo mas nim ua rau xya teg thiab ua mas zoo nyob tshaj plaws li. Ua puab tais mob tas mas mus ua tsis tau zaub mov noj mas tseem tus yuam tus txiv ua rau noj thiab. Ntuj, nej cov ces muab cov niag tawv dev los ntsaws kiag rau saum nej lub niag taub hau thiab muab kiag dev lub niag paum coj los lo kiag nej lub niag thiab. Tsis tas li ntawd na, txiav dev tus nyuag ko twg yog los lo kiag nej lub niag pob twg ces nej txia ua dev kiag xwb los mas. Neeg ab tsis hais lus, yus muag tshuaj tsis kuav, yus yoom tshuaj tsis kuav, yus hais lus na yog, yus hais lus qhov twg mas hais rau kom luag teb chaws fwm tau yus thiab, luag ho xav yuav yus cov tshuaj thiab tab sis mas luag ho thuam tsis tau yus thiab no pob. Yus muag muag tshuaj tas ib pliag ho tias cov tshuaj no yus yoom tas mas yus lub niag paum mas niam me me mas ua mas niam zoo zoo nyob mas yog, niam ua mas ib hmo mas niam xya yim teg tej ntawd thiab. Yus dag tshaj na, kuv hais rau nej tias kuv twb neeg muag cov tshuaj paum me paum zaum thiab na, tab sis hais tias kom yuav ua rau yus lub paum me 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 zaum zaum ceev ceev ho yus tus txiv ua mas niam zoo zoo nyob tej no dag xwb na ib tsoom me ncaus na. Kuv yog Ntxawm Vaj nyob rau Weej Sab Mas Kuab teb chaws. Hais rau nej tias kuv yeej muaj cov tshuaj ntawd tab sis tias kom yuav ua lub paum me me zaum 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 es hmo no yoom zoj tag es tag kis cia li zaum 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 es yus cia tsoob heev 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 mas qhov no mas lawv dag xwb na. Lawv tsis hais li no ces lawv yuav muag tsis tau tam mus pig hos. Thaum nej hnov lawv hais li no ces nej mloog tau tias nej lub chaw mos nws khoob loj ces nej cia li mob siab kub lug os. Kuv hais rau nej tias tsis muaj no mab xyaum kua sai npaum no na los. Koj yoom no mas nws maj mam maj mam ib ob lub tshis ntsib maj mam muaj xyaum kua na los. Ces nyob zoo nej sawv daws, tsis tau luag ob peb hnub no. Cov niag neeg no mas yim ua lag luam yim loj ces yim vwm, yim loj yim vwm los hais lus twb tsis hu tau li os, ntuj tau luag li os. Yog nej niam hais cuag li kawg hais tias ua paum tsau xwb tsis noj mov tsau li los. Kuv hais rau nej tias ib lub nyiaj txiag koj tsis mus khwv, ib tais mov ib diav mov tsev koj tsis muaj na, koj ua paum xwb kuv hais rau koj tias txhob hais tias ua ob hnub ua ib hmo nkaus nkaus xwb ces tag kis sawv los tsis muaj mov noj ces yeej ua tsis tau paum li os lawm. Yog cov viv ncaus no mas twb yog cov uas tias muag tshuaj kho paum nkaus nkaus xwb thiaj hais li ntawd na. Tsuas hais tab meeg qhov kom nws ua paum mas ntsaj mas zoo nyob na thiab li hais tias ua tas, ib yam li kawg hais tias ua tas mas zoo tshaj plaws li kuv hais rau nej. Yog ua niam txiv nyob yus ob leeg tsis sib hlub lawm, hais txhob hais tias ua paum, mov xwb twb tsis xav zaum ua ke noj sib ntsia na lawm. Nej puas pom li kuv hais thiab? Yus ob niam txiv tsis sib hlub lawm ces qau los yeej tsis xav tawv ho paum los yeej tsis xav tawv. Zaum ua ke noj mov xwb koj yeej dhuav kuv kawg kuv yeej dhuav koj kawg. Ib lus ib tug hais lus tau ib tug mas twb tsis xav hais zoo zoo li, xav hais lus chob chob siab xwb na. Es lawv niam tias yog tias yus tus txiv hab yus mas tsis sib hlub lawm ces yuav cov tshuaj mus ua rau lub paum me me zawm tas ces cia sib hlub tuaj. Kuv hais rau nej tsis khub neeg a. Ua cas muaj tej tug neeg es niam qhuav ua paum tas ib pliag twb sib ceg sib ntaus lawm zaus thiab mas. Kuv pom nej cov viv ncaus ua lag luam no mas ib cov mas ua dag dhau na. Kuv yeej yog neeg muag tshuaj tab sis mas yus hais raws kev raws cai xwb lawv thiaj nyiam na. Nej xav tias nej hais no lawv qhuas qhuas nej, yeej muaj cov nyiam nej yeej muaj cov ntxub nej na, tab sis mas ua li hais os, 10 tus yeej muaj ntau xya yim tus ntxub na nej paub. Txog tus tod los tus tias ub niag pog no muag tshuaj cas tab meeg hais nws lub niag paum zawm xwb, sib tham txog tsoob paum xwb ub paub txaj muag no na yom. Yog kav liam mas nej muaj muaj plhus nej hais ces nej hais, peb hais ces peb hais tshuaj poj niam ntxawm chaw mos tej ntawd xwb, peb tsis tias o yog yuav los tias ntso tais lub paum me zawm mas tsoob mas nim zoo nyob tej ntawd ub txaj muag dhau ntuj tsov tom, rhuav plhus dhau ntuj. 快手，拥抱每一种生活。